Maya pa oras labot Kapampangan. Iti kaya katamong kadwandalan at lumpulot siyam apaman yubok. Huling Pasko ngayon yan yung ginamit kong litrato, yung Christmas tree mi kembale. Tsaka, wata sinawa nung okay ka na akong itsura niya. Halilan tayong bagya. Makanyan man, pag-umpisan ko na, ingmumunan dili, makunat siya yung tegawang ko, na ako dili na ginaldo, ano. Makunat tegalugan niya yan. Sulat check and comment section yung mas manayo ng katulid kang Kapampangan Magsigang kong tadyang babi, para kayong bayong banwa, anak tadyang, tegalugan niya yan. Binang malaw ting katulid ng mas manayo kang Kapampangan yan. Kapila na kasimbulan na rin wika, anak Katagalog na rin wika, ale. Ining kapat, no ka rin niya lina pag itang aeroplanong second na, lina pag tegalugan niya. Bali yung katulid ng mas manayo kang Kapampangan. Mas manyaman yung kare-karing may luto kayong palayok, yung palayok, tegalugan niya. Sulat yung mas manayo ng katulid kang Kapampangan Yung kuburitang gawa ng leche plan, makaumay, masyadong mayumo, makaumay, tegalugan niya yan. Bali yung katulid ng mas manayo kang Kapampangan. May nagaw ako nung bag kayong pisang banapo niya, dekadera yung pulis, may nagaw, tegalugan niya yan. Inintaw lindili, lakomi takip na ng kaldera, patse bubukal na bangay lumapo, Takip, wari, katagalog na yung takip, O sige, ganya ka rin. Kanayo kayong comment section din isipin yung katulid ng mas manayo kayong Kapampangan, Patse Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Den kaya katamo nga po, den kaya katamo nga anak, pagkapampanganan tala, tala pa nagalugan. Bayo kaya riyan, masayang Pasko na ning dispo kaya katamungan. Nakalasalamat, Luid Tamungan.